Hej, siemanko, witam was serdecznie, jest Nanek, kanał Ciupiemy po naszemu. O, co się podziało przez ten ostatni czas u mnie na kanale i w życiu? No, troszeczkę powiem, że się porobiło. No ale dzisiaj, że troszeczkę czasy znalazł, chociaż dzisiaj miałem bardzo brzydki incydent na Facebooku. Zdenerwowało mnie pewien filmik, jak ludzie, jakiś gościu psowi nożyczkami obcinał uszy na żywca. Zbulwersowany wpisał jak komentarz bardzo taki wulgarny, co powinni z tą osobą zrobić. No i dostałem bana na Facebooku na 24 godziny. Także bardzo sympatycznie. Dobra, nic. Rutututu, a tu trzeba grać. Dobra, kamerka mam, ok. Jeszcze teraz ławeczki zrobię. Pacik do ręk. O. Już nie pamiętam, co tu dokładnie było. Ja już zapomniał, co tu kurde trzeba robić, ale to tam chyba idzie zobaczyć. A, tak. Dzisiaj ja dokładnie za 45 minut na Facebooku Lokko będzie grał na Sprzymierzeni Gaming, także zapraszam. O. Aha, to jest to. Kurde, już teraz nie pamiętam. Umiejętności? A ulepsz. Okej. Co to było dalej? A, cele. Teraz nie pamiętam. Był tu kryształ przecież. Ja dobra, ale... A to żegatka. A nie.
To się nie kręci? A o co tu chodzi? A może w ta strona? Co jest grane? To chyba nie jest to. Kaj my w ogóle mamy iść? Bo już jak się po prostu zgubił. Czekaj, młody gościu. Tam ładnie nam szczel. Bo już jak się zapomniał, co my tu mamy robić. Zablokowane. Dobra. Kurde, pierońsko mucha. No to nic nie widać. Co ja tu mam zrobić? To też jest jako skrzynia. Nie wiem. Coś tu nie gra. A. A. Wow. A co my tu możemy zrobić, powiedz mi? Bo już całkowicie zgłupiałeś. Gdzie ja mam teraz wyjść? Ej, serio, zgubiłeś się. No to teraz wam powiem szczerze, jak się zgubił. Tu musimy iść, tu. Nie. Tu czy tu?
Dobra, chyba jesteś już dobry. A to w tych komorach coś jest? A ja... Ops. Dobrze. To jakoś słabo. Dobra. Tam to na dół musimy dać, a? A nie tędy droga. Patrio, siemanko, siemanko, witam cię serdecznie. Co tam słychać? Ale czekaj. No, to jest jeszcze jedna rzecz. No. O kurna. A my to spierdzielili. Nie działo to tak? No nie działo. Nie wiem, dobra, nie chce mi się kombinować nad tym. W późniejszym czasie się tu wróci po to. Życia mam dość. Siemanko, siemanko, witam. Jest jeszcze coś? A, ten młody tu. No. O. O. Ach.
Kaon jest. No. Oj, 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 oj. Zaraz poczytam komentarze. Stachu, siemanko. Bicki na wierzchu i lecimy. Dać. Nie słychać zaś głosów z gry. Kurna. A teraz? Teraz chyba po. Polfon. O, gra jest świetna. I no kurde, szkoda, że nikt wcześniej mi nie powiedział, że głosów nie słychać. Nie? Dalej nie słychać? No powinno być. Dobra. Niech zgadnę. Zaraz mi powiesz, że nie powinniśmy byli się wtrącać. Wystarczy. Możemy już iść? Kaczy, ty świnio jedna. Dlaczego jesteś taki? Kajmoś. Kaczy. Dlaczego ty tak mówisz? Pamiętasz odpowiedź? Tak, tak. Chłopcze, przeczytaj to. Chłopcze, co tu jest napisane? Rozmawiasz ze mną tylko, gdy czegoś potrzebujesz. Chcesz mi coś powiedzieć? Powiedziałem, że rozmawiasz ze mną tylko, gdy mam coś dla ciebie przetłumaczyć. Gdyby mama tu była... Gdyby twoja matka żyła, to w ogóle by nas tu nie było. Kaczy, jako zgrzeweczka browarów do Złóż Szkocji. się. Zapomnijmy o tym. Dobrze. Co? Jako zgrzeweczka? Ojcze. Widziałeś ją? Kogo? Wiesz kogo. Nie, nie było jej tam. Pewnie i tak cię to w ogóle nie obchodzi. Wasz słowa, chłopcze! Póki nie dotrzemy do celu, jeden z nas musi pozostać skupiony. To, że milczę, wcale nie oznacza, że nie cierpię. Opłakuj ją jak chcesz. I mnie pozwól na to samo.
Przepraszam. Nie wiedziałem. Nie. Skąd miałbyś? Nie znasz mnie dobrze. Wiem, że nie jest ci łatwo. W świetle wydawało się, że minęła chwila. Jeśli to cię pocieszy. To dobrze wiedzieć. Naprawdę. To jak? Wracamy do Midgardu? Zmierzyć się z czarnym tchnieniem? Czy chcesz coś jeszcze zrobić w tym świecie? Stanowisko Stachu przeniosło. Ja jest w innym miejscu. Ktoś się tam pytał, co tam u... Sindri nazwał Aha, mamę Polpo. wojowniczką. Walczyła na wojnie? W pewnym sensie. Jej ród został zdziesiątkowany przez rywali. Przeżyła ona jedno. Kroczyła drogą wojowniczki, ale jej wojną było przetrwanie. Stawianie czoła okrutnemu światu w pojedynkę. Dlatego Sindri i Brock zrobili dla niej topór? Miała dość siły, by dzierżyć taką broń i dość rozumu, by czynić dobro. Bez reszty poświęciła się ochronie słabych. Czyli pomagała elfom? Nie. Ale nie, dawno ciebie nie... Starota siemanko, nie, że ciebie dawno nie było. Ja dawno live'a nie odpalał. No wy, widzę, że nie próżnowaliście. Jesteś spostrzegawczy. Płynę z oka do szczegółów. Sprawiacie wrażenie, jakbyście się szykowali na podróż życia. Co on by chciał? W Midgardzie znajduje się opuszczona świątynia, którą pewien krasnolud przekształcił w magazyn. Zapełnił ją przeróżnymi skarbami zgromadzonymi podczas podróży po światach. Po światach? Które światy odwiedził? Co stamtąd przywiózł? Fafnir był, że tak powiem, agresywnym kolekcjonerem artefaktów. Im więcej miał, tym więcej pragnął. Żaden świat ani przedmiot nie był dla niego zbyt niebezpieczny. Raz zapuścił się w głąb Niflheimu po osełkę, wyobrażasz sobie? Co to musiała być za osełka? Ta historia dokądś prowadzi? Tak, Eldorado, oczywiście. siemanko, siemanko. Tak się złożyło, że mam kamień wejścia do magazynu Fafnira. Może znajdziecie tam coś ciekawego? Fajnie. Dzięki, Sindri. Ależ proszę bardzo. A, i jeśli znajdziecie osełkę, to będę wdzięczny, jak mi ją przyniesiecie. Jeśli udacie się do magazynu, zalecam ostrożność. Z tego co pamiętam, aż się tam roi od najróżniejszych paskudstw. Twój kumpel nie będzie zły, jeśli go okradniemy? O, nie, raczej nie. On nie żyje. Chyba. A, wybacz. Ależ wcale mnie to nie martwi. Tak się dzieje, kiedy ktoś podróżuje między światami i przywłaszcza sobie bezcenne skarby, które do niego nie należą. Dobra. No to do roboty. Do zobaczenia! Dobra. A teraz Kaj musimy iść. Tu?